Dalang ti mapanmi sapulin. Nalipatak no nangikabilak idiay motorko. Focus ti sabam, nakadakdakkelan ta motormo. Nalipatam no dinno ti nagkabilam. Kina-misplace ko ngarud. Apay nga tiningpanaka? Imbagak lang nga suda ni Baak ken ni Anjing. Biglana met tiningpan. Suda lang met gayam. Ana? Suda ni Baak ken ni Anjing? Umay na. Bakit, anong kinakuha mo dito? Ha? Pakialammo. May babalita ako sa'yo. Wala akong pakialam sa ibabalita mo. Magugulat ka sa ibabaga ko. Wala nga akong pakialam sa sasabihin mo. Ba't ba ang kulit mo? Si Angie at Baak. Oh, ano naman ngayon? Wala na. Wala na si Baak mo. Wala na nga akong pakialam kay Baak. Mayla, si Baak at Angie, sila na. Oh no! お前はもう死んでいる。 Ba't ngayon mo lang sinabi? Hindi naman masakit. Kailan pa naging sila? Kahapon lang. Asan sila ngayon? Andun sila sa bahay nila Angie. Saan yung bahay nila Angie? Samahan mo nga ako. Pakpakawan, July. Tiningpanak tapos katuaan ka. Pagsulti ka met, tay. Kung ayaw mo akong samahan, edi wag. Ako na lang maghahanap mag-isa. Ang sakit. Ang tayo pagkataman niya, lamlamtog ti pingping ko. Sakit na yan. Ay, ay, ay! Apay nga ikikamyelo ta pingping mo? Ni Mayla ngamin, baket. O, apay, inan-anonaka ni Mayla? Tiningpanak lang met, baket. Tama na eh. Lumlamtog ba, baket? Apay nga tiningpanaka? Imbagak lang nga suda ni Baak ken ni Anjing. Biglana met tiningpan. Suda lang met gayam. Ana? Suda ni Baak ken ni Anjing? Wen, baket, sudan. Punay ket umunget ni Mayla kaniak. Kas-asi ngarud ni Mayla a, ta insukatdan. Ikaw, mabalintan a, baket. Talaga kasta ti biag. Weather-weather lang. Sige, ditakan. Nagpartak la ketdi naka-move on ni Baakong. Sukaan dagus ni Maylanan. Andres! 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 Ni lakaymo? Radyo na, lunglumtog ay pingpingna. Tiningpana kano ni Maylam. Apay ta tiningpana? Ket madi kamo a kaniana. Damagam kaniana. Parwarem man ngarud ni lakaymo, adda papanammi. Apay, papananyo? Dalang ti mapanmi sapulin. Nalipatak no nangikabilak idiay motorko. Focus ti sabam, nakadakdakkelan ta motormo. Nalipatam no dinno ti nagkabilam. Kina-misplace ko ngarud. Na-misplace. Nagubinganka pay lang, kabawkan. Sige, agurayka dita ta ayan ni lakayko. Yeah, boy. Apo. O, Bak, pero tika, bibiroknak kano. Kaduaennak man, ita sapulin idiay motorko. Ata, ata ti kunkunakon. Adda motormo, kuda Angie. Awananka man putoy. Ay, aridiay a? Inta ngarud alaen. Kapag sakayan na ngarud. Adiay sidecar mon a, alangan nga magmagna ta, nagaddayaw. Manay-anay ta ikrudo na, aday. Kasi ta, aday, baka dita umabot. Manay, aday, naginot krudo, aday, motor mo. Sige, intan. Anto laki di mawampuot, eh. Ay, sakit talaga. Parta ka man, eh, agtudaw. Di ko na. Dakati ka. Silan mo, ate. Siak lang tigtugtugaw dito. Kapoy ka dita, sumayap ta. Mayatay. Mabalin ilabon ti motor show, ate, ay. Dapen tinan. Pigsa nga ta signal na datoy. Dapat trophy na. Bumaba ka na, ano titan? Apay, ana pinamay-am ti motor ko? Wait a minute. Oh, no! Nagmegor, di ba? Pero naman. Kasi dati ba, ha? Pigsa tama na. Pigsa met tama yung aduan, maalayo pay nga agkatawa. Ana pinamay-am ti motor ko. Kamsapay da no mayo tambutsonan. Yablat ko kanya matik eh. Katawa ma, nagimas ka, ibikil kanya mo na yan. Sino ba? Kasinsin na ata ni Angie. Dataman na talaga ata. Mamuyot pa lang to. Sige, yung tagawid eh. Apay met ti sapulen, Angie? Hanay. Ay, Aber! Paingat ka na eh! Hoy, agsubli kayo!